Hoi, khushi pai. Oh, khushi pai na? Enjoy to kura na, khushi to bishi pai. Oh. Hello. Welcome back to my channel. So guys, I hope everyone is doing good. So guys, aji ki ase koile very very interesting la video ekta moi loina ahina ase. Etu jaga kot te ase koile to Konyak aro Phom boundary jaga te moikhan yate ahina ase koa laga first of etu bi janai dia la ase. Aji moikhan yate Church Society Women bishi phuta na, bosti kiman jon women, ama khan kiman jon ase yate sob ahina moikhan picnic, picnic jaina ase koa laga etu bi janai dia ase. Sabi etia moi la friends khan na, ene apni duijun bi kiba ekta my viewers khan ke na, ene ekta duita hole koi dibo, koi dibi nai. Ai, aji to bishi khushi la din ekta ase. Bishi deri moikhan pratna kurina rukhi thakise. Etu la Taitem picnic, etu women department khan pra organize kura laga. To aji to ekdam moikhan ke bi invite kurina ekdam excitingly moikhan enjoy kuribo koina enaka ahina ase dei. Chal, thank you. Aro sir, apni ekta ene koi dibi viewers khan na. Mota khan hoile bi ahi kena ase. Aro etu video banai ase. Sob manu support kuribi. Thank you. So guys na, etia koa nisna sai thakibi. Etu first part hobo. Aji to moikhan na love song gana na, Konyak la love song gana kiman tak ase moikhan para tak. Pani te na, pani te jai na, pani kinare te jai na, moikhan guitar mari na, moikhan sob na, maiki mota na love song bi khabo de. Sob yate guitar khan loi na, sob already guitar khan bi loi na ahina ase. Apna khan sai thakibi, etu first part hobo, second part te ki ahibo najani na. Gana khan kuribo, dance khan kuribo na, ama khan kinna thake enjoy kuribo. Moikhan sob para tak moikhan yate program loi na moikhan program banai na ase. Sai thakibi. Ene ama khan ke hoile bi moi na kotha ekta hoile bi, duita hoile bi moi koi dibo. Kile koile apna khan bi jane, moi la content te ki ki ase, ki ki ase na, sob dikhi ase. Kile koile moi khushi khushi bi nahale. Kile koile moikhan ene olop to interesting laga, etu to hobo koina moi na hali na thakibo. Aru viewers na, apna khan ke bishi moi thank you na. Kun manu sai, bishi thank you ne. Kile koile to sabi etia ama khan logote na, ene ekta hoile bi, duita hoile bi na, question na. Ene moi huti na jao, tai khan ki koi na. Kile koile to hoi, moikhan hotai na, moikhan alag dur te jabole napare. Etu karne, aji to etu women na, Church Society women khan yate picnic jai na ase. Kile koile to moikhan life bhal hua time te na, kila jaga te hoile bi jabo lage. Hoile bi dur te jabole bi naparile bi, ek din to ama khan na, olop to mon na, interesting laga to ekbar moikhan time to dibo lage. Kile koile to ketia moribo najane na, etu karne hodai kandi na thakile bi nahobo. Olop to ena na, ama khan hoile bi olop to tai khan khushi pa laga din na, olop to tai khan ke ena dibo koa laga. Kun kun hoile bi na, ena bhabna kuri na ja laga. Aro etu ke, aro moi kobole ekta ki ase koile, yate Phom khan na, Phom khan sai na thakibo pare. Apna khan moikhan ena ja, etu ke sai kena na, kali porsu apna khan jabo koile ki, jabo ena bhabna kurise koile to, moikhan ke matibi na, aro Phom aro Konyak te eki ase. Plat eki ena kobo kile koile sabi, boundary jaga bi eki ase. Konyak aro Phom. Sabi, iman jaga iman sundur ase na. Moikhan yate ahina ase, kali porsu na. Phom manu khan na, picnic jabo koile to, yate ahibi, moikhan bi ahibo na. Aro moi la comment section te na, ki jabo koile moi ke na comment kuribi de, kile koile to, ama khan na, church laga line te laga hoile bi kila moikhan ena picnic to ek din te jabo koa laga Phom peoples na, Phom manu khan ke bi etu bi janai di ase. Chalo moi. Hello guys na, sabi na, yate pura na, etu jaga te na, sob ama khan ase de, kile koile aji moikhan picnic ja laga na, yate jaga jaga te moikhan kam kura laga na, yate ene alag manu khan yate bhat sat, hoi, bhat sat banabo, yate sabji na, aru ki ki niche niche la ki bhat ase na, sob loina ase de. Yate ekta moi question ekta hudibo. Oh, sister, ekbar sabi. Aji ja kina ase, picnic ja apna khan khushi pai na napai? Bhal ase na? Hoi, khushi pai. Oh, khushi pai na? Enjoy to kura na, khushi to bishi pai. Oh. Bhal ase. Acha, aro sister, apni kina ase? Bhal na biya ase aji picnic ja to? Bhal ase. Bhal ase na? Hoi, ekdam. Oh, to, ama apni kina ase? Tini picnic ta maiya. Chukri tu moi ekla ase de, bacha tinta ase. Oh, sabi na. Bishi jokes manu khan ahina ase aji, sabi. Piche te moikhan na gana bi kuribo, dance bi kuribo na. Piche te moikhan la dance sabi de. Oh, kanda na kandibi na, etu huni na. Mota khan sob. Sabi, yate na, amma khan na. Sob yate line te na. Sabi, yate bi sob tu. Numa hangga. Mai nang no. Oh. Hado tini benek da bo mai ya, inyu? Oh, mai nang no. Nang da mai ya? Mai nang ki. Mai nang ki. Oh. Acha, unya. Nang da mai ya tini benek da bo? Yong mai nang ki. Yong mai nang no. Yong mai sai da bai. Oh, ai, ai. Kuntu sorom hobo moi sabo aji kile gula aji sorom hobole laga nai. Inyu. Ini benek da bo mai ya. Yong mai nang ki yo. Mai nang no. Nang da mai ya inyu. Benek da mai na. Mai nang. Mai nang. Sabe, inyu nang da mai ya benek da bo. Yong mai nang ki. Acha, inyu tini benek da mai ya. Mai na phan jam bo. Mai ya ya ko phan yu bo. Ado inyu nang da mai ya benek da bo. Mai nang ki. Mai nang ki no. Okay, sis, nang de tini ba hang ka mai nang, mai nang ya. Yong enjoy bo yang mai nang ki. Benek da mai nang no. Mai nang, mai nang. Oh, ai, ai, ai. Sabi guys na sob manu na moi ekjon ekjon huti na jaisile sob manu na bishi interesting laga ase koi aji la picnic ja laga na sabi. Etu. Mangso na aji moikhan kha la mangso kote ase na? Yate ase. Oh, sabi. Aji to moikhan yate etu kha la ase de. Hey, aru bi ase. Mas khan na. Etu local ase de. Mas bi ase, ki ki bishi moikhan loi na ahi na ase. Hoi to. Hi guys na, etu first part hobo sabi. Etia second part te ki ki ahibo najani na, sai thakibi de. Bye bye. Bye bye.